咱继续来关心罗西亚甲乌克兰战事的消息。罗西亚甲乌克兰上紧这礼拜四，也就是15时阵，按算要伫土耳其面对面直接来谈判。这嘛是双方伫美国总统川普的要求之下上新的进展。乌克兰总统泽伦斯基讲，伫咧美国总统川普公开要求伊立即接受俄罗斯总统普京的直接谈判建议了，已经传好要见面。Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. 伫咧过去48点钟久内，俄罗斯甲乌克兰的局势发展正戏剧性。先是欧洲4国的领导人甲泽伦斯基决定要求俄罗斯12开始无条件停火30天，若不会大规模制裁。不过普京却提出，自从2022年入侵以来，双方第一遍直接谈判。Мы настроены на серьезные переговоры с Украиной. Их смысл в том, чтобы устранить первопричины конфликта, выйти на установление долгосрочного, прочного мира на историческую перспективу. Не исключаем, что в ходе этих переговоров удастся договориться и о каких-то новых перемириях, о новом прекращении огня. 不过普京敢会亲自参加也唔知，伊甲泽伦斯基自从2019年12月开始，就捌过见过面，而且两个人拢无暗藏对对方的不满。克里姆林宫的外交政治幕僚厄夏科夫甲記者講，談判才會考慮到已經互人放伫咧邊仔去的2022年協議草案，一個俄羅斯掌管烏克蘭要甲1/5領土的事實，意思就是講，基輔愛同意永遠中立來換取安全保障，接受烏克蘭大範圍的領土由俄羅斯控制。不過烏克蘭講，若同意這份草案，等於是投降。公司新聞吳文玲編譯。